My people, everywhere don spoil. Finally, VDM don release the tiger and the lion come out for inside cage. Yo! Oh my Towa, no be juju be that? As I dey talk to you so, papa and mama no gree remember say dem get pikin. Unto say area don scatter. As I dey talk to you so, watch the video. Abeg, make this case quickly end. Because already the family, all of them don do podcast. Remain their mama. Sister, brother. Oga, na street we grow. Walai talai. We go only respect you when you accord respect. When you wan intimidate us or oppress us, baba, we go rather chop sand for life. Na more let you stand on top us. Baba Femi Falana. Dem know say make pikin no get big teeth, but make e see big mouth take cover am. No be juju be that? You think say na only VDM you dey fight? You no know say na the full Naija you dey fight? Unto say many people don get interest for this matter and dem wan see the way the matter wan take end. Oh, my Towa, for small pikin wey no know medicine. Baba Femi Falana, you see the way you don use your hand bring shame and disgrace to your name. You don use your hand now dey rub that integrity wey you dey protect before as family name for inside potopoto. That name don turn to like rat wey fall for ground, wey children come carry am take dey play for ground. Mommy, my body dey shake, my body dey shake. Baba Femi Falana, na who do you this one? Who do you this one? You see VDM wey be dey respect you before as a father, as a legend. He don send message for you. Since when this matter take start, shame and respect wey the boy get for you, no let am open mouth take talk to you. He swallow everything. But when you come decide say una must go court, and any person wey don carry you go police station, carry you go court, una no be friend again. Enmity don dey the middle. E get where you go pursue goat reach wall, no road again, im go face that person allegedly. Na wetin VDM do so. Na you use your hand now come take release the tiger and the lion come out for inside cage. Na im VDM tell you say, Baba Femi Falana, you and your children, una don grant interview tire finish, but e remain only your wife, which is the mother of your children. Make she go grant her own interview. No be big slap, abi heavy slap for your face be that one? No be shame and disgrace to your name be that one, Baba Femi Falana? A whole psalm wey person go hear that name, cold go enter the person body. E go be like say dem pour that person ice water. Na im children come dey use take dey do yeye. See am, you don lose your value, your respect, just because of ego, just because say proudness, you no let this matter go. And I also hear say allegedly, say Baba no come court, his children no come court come present. Who you come say make e come represent you, Baba Femi Falana? No be you carry VDM go court? You dey fit dey intimidate say VDM na your pikin age mate, una two wan go dey stand dey argue together for inside court? Na im make am you no come? Or because say many people don get interest, dey support am for this case. You don get double mind. Abi make you withdraw the case? Abi you fit lose the case? Na wetin you dey think make you no come court? Allegedly, Baba Femi. And again, dem say the file, abi the case file, wetin you present before the judge, say na error, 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 na im full am. Ah, Baba Femi Falana, the many years wey you take study law, wey you take practice law, Baba, wetin you use am do na? Ah, how we take reach here? Meaning, na im make am you dey fail for every area, allegedly. Fela no win one case before e go meet our ancestors, allegedly. This guy, wetin dem dey call am, Mohbad, na you still dey inside the matter wey e back Bumi wey be im wife. We no still see justice give that boy till today, allegedly. Not knowing say na failure, failure dey follow you. Fela sing one sing that time. Lawyer wey no know e work, o, na swegbe, o, na swegbe. Na now I come know the full meaning of that song. Say na you e refer to, allegedly. Baba Femi, this matter, e get how e be o, e get how e be. You win this case o, you no win this case o, na your integrity don rub for inside potopoto. Just get that belief. Unto say the respect wey dem be dey give you, you don lost am. And many people feel say you be better person for the country, you dey repair the country, not knowing say you be one of the people wey want this country fall patapata, allegedly. VDM na the voice of the people. The work wey you dey do, na im still dey do. You fit intimidate say you wan collect your job as activist or not. Abeg, my people, leave your opinion. VDM no dey lose any case. Femi, go ask Omoto Fufeyin. E get why.